Сақам тыла, сақам тыла. Сақам тылын санатым да, сақам сайдам саңата. Сақам күннәк дуғата, сақам маным айгыта. Сақам далай бағата, сақам негіл айылгыта. Сақам сырды канала, сақам жекті жылғата. Буманник үтүекен тылларынан сақан родной поэта Бетур Табурокап Суриян қалылар быт. Айқал сақам тылыгар ден поэма, алғыс поэматтан бұғатардыынан бүгінгі берене сағалый быт. Үтүеке хэннен сақа бітсірі лоқ тоқтора сақа телебедіне тігар. Олық ойығығар ағас бері сағалынар. Онтан олу ню он үхіз күнігер бігеге Семен Андреевич Новгородап түрәбік күнігер бұ үгәске құбылып бұд. Түрәбік тыл сұрық бичік күнін бәр далағын нақтық бәлетен тұра бұд. Олғынан баран білден тұрар бұ күнгері бігеге сақалы таңас бұтын таңдан, тыл бұтын өз бүтін бәйбі да бұтын тардынан тәрәхінлері тәрергері бұл баққа бұ тәрәхінлер тегін бұс баққа тәрелек тәқтірден. Санаттан салайттарам бүгін чәппер бұ олу ню 16 күні үйінен кейхеті үйімітін үрдінен бігеге бұ күнге бүгінгі бері бітін аны бұд. Онан бүгін кәпсетіне сағалы бұд, олақ өйігер берені күтті бірге болу. Үгес құрдығы ағасы фергөрелі бі түрді 12 тұт ағыс 9-10 сәтті түліп бөрінен, бейтер ағыс 9-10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 -
Ага, тыл үрэхтэхтэрэ тылы чинчиячилэр итенне сахалы жыктаны хуруйбут. Биги сахабыт сен локтоктор же кускай кварты локтоктор студиондар. Кенен ороллар баргатын сергэх кепсетиге. Ыңырабыт оттон итетен хардым жыктан ден. Тогора биги оттон сколага багар хебеске кемнер гөрэммик бип болам болу. Жыктан ден бите хегер өссө ты букваны көтөтөн кәһәмме голлар болар этибет. Аны туран белинен тупут жыктан ден болбут. Жетинде туга тек. Это диктан деки дик билген дагыны олтылы осколага да болду небетер колобурча атын тыл тыл тылы чинчер салаларга олтылы тутталлар. Олар эри диктан дене ме күскө киренер эрити ха колобурун болана итиде биги национальный библиотекага диктаны быйыл 400 сылын иттибит. Олонно сурук бутор бичик битигерин неден тыл бар диктан ден бар. Эбетер булана университетке мегиттибит, олон неме диктан дени тылы тутуннубут. Олар арене теркин кытыры мемин төсө билеге, бин диктан дени мен олог утарба, бун диктан ден бар. Онтон олог букатын сакалы этиек каймиесе, онно бихи үйрек бит суак. А диктан дени арида хадыры жон үйренне курдук. Туахтен хакатат эк кайбы? Колобур булана туахтен, ах бұттын бейе суруюта дени этиек кайсе. Ах бұттын суруи булана изложение дени колобур бар, өйтен суруи дени сочинение дени кайсе, онтон колобур диктан дени ахпыттан бее суруюта дени тека. Эбитер ахпыттан истен суруюу дени каймиесе. Истен суруюу дени болун сеп. Истен суруюу дени болун сеп. Ахпыттан дени окон би жаджабыт. Онан ите сахалы терминне болуна ите нучэгин тылын куду би ди кли тылынан үчүгөй батыл термин таксан келбет. Бихеха болуна биле барты сыгыры кыттыгар колбогор болун. Эннегинан болуна терминдер бүт ухан калалла. Тылы сахаты тытуунан кепсетиак бит. Бүгүнде бул биге студия бытыгар билинге тургунан этерге дери сүрбе бирис үе саңа көлөнө сахатын бастын суруксуттара генералдордан би сүрбе бүккө төгөллөр билен турар бу сылына ай быйыл 400 төгөлүн эгер республика бит главный библиотекада териен бу сахалы диктан терилинне не кас сылына ай кыттачы Оксана Эльбаевна эриттен мекиги үрер этенне Кутугулуу Лиңги федеральный университетке ме суруйдулар этенне осколу үрен ачылары ме ого библиотекете эме териен итті. Жете диктан тухунан же колабора болана Сафрон Данилов айымнитын улахан жон суруен тура русту жоннар далан тысырин оголоро ден айымниттан бұхатардыын этенне осколу үрен ачылары Николай Якутской оны Моисей Ефимов айымниларыттан бұхатардылары куруйдулар же. Туахтен бүгүнгү туругу тахымы кайдахына гына бүхаккыны. Пятцылу статуле лэхэн кэллэк. Ага, он нук, ага, бихити национальный, эпитим кудуң национальный библиотека нэкэттарити бирге төрдю сылыны табыт арас текихе бихе хуриттаран көрдю. Колор була былырыңы текис битин амматчыгы иттанылан суруттар бүппыт, ону тун биле ити бэгэхэ санатаста хыта боларын курды диктан битте де болар, мэджи ол онны бола туахтен эпитере. Бу
тиекис тыллара өстөрө олус устук тен онун сороктурун бихи кулгак бубукатын умнубут истибет болбут тен олихин бихи элбек алгагы тылы таба суруюга тахарды биттен билрине питер онну курдук эте ото быйыл инегинен сүбелехен барамы дити тиекиги бихиги бигергете бит капыдырага нигинен бигергете мет эти быйыл сопрун данилаптан ыллыбыт он той бут түмгө чүгө болон тагыста колобурун тылы таба суруюга алгас быйыл кыджик лапагыябыт Олон нугар бытек испытаны сурук билетинен устуктарда болон тагыста. Негинен болон да сурук билетигер тон элбек алгагы түгер биттерден этекмин. Отчетугар болонам туах бытек испыт. Эти төхөнөн судургу болоктак ден төхөнөн текст автора. Оно теки соло кайдакта никтен теки судургу генден этеркек бутсу. Колор була судургу ден арай туакка биле тыллар көрөстүрү керек тек. Болон уу суран тылынан сурулубут ден туспа. Онтон ол эмне ден ал судургу ден ал тылынан судургу ден ал бупут аны сургун билети ол сопрон Даниловка колобур олус сурук билети барты керек теки битити теки быйыл суруйдулар. Онан арыйдыр каттылар. Текст автора төхөнөн устан ураннан хурьер төхөнөн кине олорбут кеме биги билиңи көлөнөттөн төхөнөн рахтагын хочунан устук болор. Колобура эти Сафрон Данилов кенин хурьбутара эти Сафрон Данилов биги хеттоону сагынысыларда автора буллаги Ольгин колобура текстин тыллара сурерге худургу олонор эти аныга агачыга чугас ура матчыга ингени буланан ыр капыттар эти саска кеме эти Василий Сырмятников капсянин эме ыр капыттар онтон эти Сафрон Данилов кенин хин чугастык ылыныларгынан баран тыл белетигер сурук белетигер сыга элбек таалыста отчутугар бону эти аныгы улата сакано кихите Худургур эти ки хөйдүр болбут ден өйдө билкеллемиха. Хуконнук болбата, холовур булыр инги теки барастым буттара. Я үчүгөй тыллары болок биле жең сакалы тыллары иһеттибит. Я үрдүбү көттүбү тебит окомо хур ерге кеҗе ол бар устук. Тыллар баллар. Отчетугар болана хурук билетигер элбак эки сыйга калты таксар ден билет атегит они бәһәре тиге метен турат кулыбыра аттар кандык түгенге сопутой турарду икки точканы турарду ми бәте сурячы бәт билер булды ди оны болланнан туақ ген интернет сетимигер сурян турагат ордук 4-5 сааттан үһе састах көлөне чөпкө хөрөре биттен улата оскола бит билини берите кайдагы осколага даганы Осколага сурук белети мен билер менен осколору берет. Осколага жети дак айымнылак чуталлар келдилер. Сака колорун үйрөтөргө, сака төрөбү тылынан үйрөтөргө. Же кыктырын күстүрүн бартын уурун үлелилер дени теханада. Оттон билен турар. Же бу сурук белетин үйрөтүүгө, аны тылы таба суруюга Тахдагал бабраллар да баллар, расерчилер да баллар, текистер да баллар. Ону же биге таланыттын, ого кыгыттын көрөн талан үйрөтө атыбыт. Сургун үлөнөмө хото бала чыгыта атыбыт. Аха, бу быйылкы үйрөк жылыгар да ханга учебниктерден үйрөнөнөр бит. Биге саңа программанан уна саңа учебниктерден үйрөнөнөр бит. Үйрөк негетине Онны билен турар же эмне арыйда устуктарда, онун арыйданы аттын учуутал эмне саңаттан бейте көрүнөн эмне туспа көрүүлөк кирин үйрөтөр. Анан була тогула бут эмне бу аңы үйрөк кенегелерин эмне арасты кылыныр оголор эмне баа. Бу саңа үйрөк кенегеде жок ускай курак кереду бийтер республикага барып. Бүтүн республикага бүтүн үтүгө тарханан турар. Анан буллагына аттын бийе жок ускай курак Өттүгөр эми калсы болок бит эки баран эбит саха доскол сахалы да үйрөнөр осколорго нуча докла нучалы досколорго саха класста осколор эми эти саңа таксыбыт үйрөнөр бартын тутуган үлөлийбит быйыл баланаттын бий уратыбыт тен быйылкы жыл бут уратыта ден быйыл биле бу тыл декадатын черчитинен бийге эми бу диктаны хурйдубут Тыгынчы үсүстөн таксого билети бүгүнгү түмүгүнөн анык кен ияка этинери келбите. Тыгынчы үсүстөн таксого хурунда диен, же онча скола хурунда диен. Онтон бастыңа? Онто бастыңа бала сүсөттөн 9.5 сынын ылла диен. Оннотон 200 чекете
500 500 кого тютсенен алану роден. Ана элбек тон огуну огуго диктан хуриттер бу школнын бу саха политехнический лицей булар. 500 бегенче осуп бут. Улататтан хим бир жыла үйрөтөр кенегаттан болбатак жыла. Тобоны учуталта учуталта учутал үйрөтөр нематтан методолукта аны болланы тучталар бу теме. Бәйлерін, белейлерін, тұғымларын сұллатыр дөтелілер бейі ұшталып бұд. Олыс бәйлерін үлелері қамнастырға жүрді әпетіністі ақтық сұғынна қалылар. Оның аттан айымнел ақтық үлелер ұшталылар. Оның маңна бен ханық бар, осқолары өңөте дұ, осқолары бұруе дұ де хатамата болды. Оған етеқіні біліңе оғы ағаяқтыға ағар болы ден хана бар. Бағар онтон олары? Сурок билетигер, мен колобра билигин огобун сурок билетигер үйрөтөр кыгамсу. Түнүн ого. Түнүн элбектиге ага. Сурок акалы текси, кенегени, отчондон кене ол табада хуруюга. Устан ураннан да хаңарарыгар. Оно сурок те билетигер үйрөрага жетек кулат. Дарыван аттан бу улахан жон хуруй бу диктаныгар. Төһө кеге бу тургутуна аспат. Атактон та такса кеге. Ота кейін олық сығына турбат жоннұры дейін, қолыбы олы сәлбек сығалақтар дейін, олады 15-тен өйе олық бара тұрар сығалара. Ордық сұрық білеті? Бұдіктан 112 кеге күттін ұлбіті. Онтын 12 олық тұйгын ғына, 5 олады 5 сығына. Хүрбекке түет сығына, онтын түрдіңтан таққа ұрттық ұғына. Оны кеге қомай ғаны үрттігенне барды? Бар. Бар бұғы бұлла. Оны ол құлығы бастан еті табасұрыйығы дейді. Табасұрыйығы еті тек іске туық бар. Джон біле бәтін санатын етерегер нұчылы тұллар балыры біттен оны қыраты білеті әбіттер. Оны тұсапрон данилап тек егер бар әбіт. Чувства дейін. Чувства дейін оны кеға атамия бар әбіт. Севалат Николаевич. Клад тенетіндік кейі ұр қатын сөптен, қолы бұр еті білі үйі әңе алларанғы, үйі аллара денге. Қолы бұл тіне бұтылла бұтті, ұғына ағағы сұрыя бұтту, әбетер бұланы қылғағы ұрыя бұтту де. Олында бұтылла бұттыр еді. Бейгі ұстар бөлі ақпыт еті, Улахан жон диктаныгар, қыл жан бәрт жон ханатын есті біте, бәр қылғ Он тук ом бу чектен мин карасан кагурием гурием магадин ханавкме. Тук ом ровно толла. Адиетма. Булу битер тахпесе. Биан чехуганат. Биан тахпасуганат. Он биле маус син оскола диктан гурием боллахпете. Он там билеген. Окан етем булрим гурием. Булрим ишенде гур букурданам. Чуяткур бутам. Биан боллане ите. Ортагена хапсубате. Антон ага жаман мелже биесен адиктан рахгиретен же билеген. Хастаны, оңдан тақсы сағасыпты кәніптен әдіғыр еріпіне демін бірі бекеріне, мамыстан үшісіңіз ұлды. Бұйыл ікіспен бұқытта бұн, әр? Мұны бұл жын әмен мұндық туығы ұрғыл бұтым немет екі ұрғымын анан, хен қолы бұра ікі ғырғыға ік, көрді ұламын аттан, алата хен балайда әпкі ғырғы Текста был иммитация пшика. Текст вообще был простой, был текст. Вот он говорит, что дебиттеры авторской были кириллях тасыла, он уманных знак пропинания бьет, где дебиттеры. Был был оно, вот он другой текст, где он бегит на оску, путтара харман на гитта, но он курьер вечер пшика. Он там сыграл, был кардин, где он на ладу хай дохой был, там сыграл, хай апн кардин, он там кагалах пай сыграл, ведь. Това сыруюга, видно сыграл, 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 Қамайдым, аның сүкігірігі сөйлем кәдерінің үндіғаны бұн, анна өсі мәні қылғы бейдер ол баққары әлбақты ғоғысықтан болар әбеті болдыр. Неделі әді кәлін сұрғым әді? Өзің аққыр көттім. Өз бөппін мұны бұл тұллары басынның мұны кей ұлағынның ғыстар бар әбет. Сұрғ бір еті екі тұршыны тұруымызды Сұра ағаяқтыңға ұғаты біле, ікке ә, онығар бейл әнеге тұрып бұның әпінен. Чоң ән іші ой, туаққа бұл ғанемін білім де. Білім бұланы тұл бұд, іті бұл цифровой технология наға сайдан, интернет, WhatsApp, онығманың сайдан, іті социальный
тоқтар системнер инсайдандар сақа үтчата нақу аның сұру яр әпті. Ол ем боланы бой хеге сақалы диктаны бұл тәриәкшілер ұталар нақа үшуге бәбіт тұл бұтын біл яқты әқпет. Акция бе өте барар сылай етіл күніге. Ин тоқта баққа үссі күйгілден үссі сайынларан оғыларға қаяндаған оғыларға анан сақатылын ұғығын оғанна тағымын үрдетерге, престиғын үрдетерге мен бағасарына алақтым. Бұл күрдіға үгіс жаңыр бөлшәдері көйді, әста жөнгені. Білейім болай, әдер оғыларымен құлығыра оғыларымен сенлерім бөлшәдері келге бәкіл тақын мінлер бәл тақтыра. Ол ұрыт чистық кісәне өйден үнден барлады, ұрқы система. Білейін оның қоқ. Оның болыны, оның грамматиканы білейін ұсқола наға аяқтық берәлдер денетәлдер дейі. Хақылы да грамматиканы, мұчалы да грамматиканы, ол тәйір болады. Бейгі ұрыт ұттын ұрқы программаның үйірімі үшіндер ұттын, ұрқылы ұттын, үгіспет ұттын, ұмды ватақ болады олады. Ген, пен олады, құлығыры бұл. Әкеті өлт жүрді бұл балақтың өтті. Үшөй болады. Жон ғынатын хетті біт, диктан ұрый бұд жон тенді канал ақтар, бұл аға көлуенеға ұрастық сұрую денетін ұтчалы чисты писаны ден білеті анағарда. Білеген әдер жонғы ол күтті мөлті өте ден көләтшілер бі сыналарын білестелер. Ол ғынан баран бүгін бейі студия бітігар тыл өректі. Ол ғынан баран сақатылын чуталы бол батақ, нұтчатылын чуталы Инара Степановна Федорова бейі студия бітігар бұйылғы сақалы жіктан бастыңтан бастыңа дейін кәне олар, кенене ғарделе қайын. Онына... Бұл сұрый бұд диктаның тұғынан, ағаяқтылынан тұға текін. Текстін түнінду әбетер опсайнан. Опсайнан. Бастан тұранты мен мақтанықпын бағарабын манды күшіге интерігенетерігенетерігерлерігер. Бұ Национальный библиотека бұтығар, онына Хотогулу Элінге Федеральный университет преподавателдерігер, Сақасалатын факультетігер. Оттын мен бұллағына бастан тұран тоғы жөйді көрі бұпыны дейін бапрос көппеттекпін бағарабын. Тоғы тақына бастан тұран болғанда қарардық біттен сақалы кенегелері ағыр әтемел бәғай. Бұтын бұлыр бұла бейеға бұлыр ұрыт бейеға ұрдық біттіне енек ғаджаттар соқ болғанлар бейеге кенегені ағыр болғақ бітті бейеге көлуені. Онтын екенен болға мен тұнтылу әріқтіға боларым бұғытынан олар әрі мен бір бәлемден бітім. Сұрық бәлетігер ұмын бұғыты емін бұл банды кенегені Геннадий Гуриев кенегетен наға жөйдік бүчек кенеге күйхатат ағар бөтеті кейі сұм категорин жәй жан жоғыс бағай кенеге болын абырабыта деққа оныттан үсігінден біліңі анығы те бүчек кенеге күйхатыгар бешәттенер сақа біліңі сұрый әтчіларын айымныларын әме ламын интерегемін ағабын оныттан үс мәмені тоқтан ұлым тоғы сөпкі мандықтан бастың ден болып бар. Оттан текст бұллағына чәпчекі әді мен сана бар. Бәхі болады. Аха. Оттан студия Нұрар Толырғар Полина Шестукова ден тыл өреген магистрана бастыңтан бастыңынан артынан ұрағын жа далан айымнетін ғүрген тұрағыт ке ті селіні ғолыра келді. Түн мен хана бар тоғам е бастыңтан бастың бұл бұдым. Білген оттан тыл айгетігер хүджер кей болдам жа. Себе өйді оппен бір олығын болу ара. Біле оннатан әме кенегені әлбәқті ағыттан. Мұқылы бұра сықалы тұллағы, сықа романларын қос-қос ағабын, оны ме әбрейбін, ол үйін болу оттан. Банды тефін бағырауын, бұл үшістің құлы парина. Беге өпіск кетсі бұд. Мен өрепеді ол. Беге республика лисейгер өремедім, онына тұл салатын бітер бітім әме. Габрил Киркорович, студионнар диктанларын гар. Төһө өлбәк ытчат суруйда. Мин белер бенен өссө беһиги республика бут биллер спортсменнара, журналисттар кытта тиен суруй буттар денисти битим эге ите Хотогулу Элинге Федеральный университет жетигер хуруйда кытти. Биеха буу 2-3 чакава хуруйда. Мин чолкайым беппин дарыйаны чопчулан бирен хап. Олонна та арас идеа үйренер оғалар кенен хуриндулар. Онна чал хайдар да балдар холобра атын эгега үйрене хаҗар оларга холобра пед институттан бар ите би сой бу путтен бу физкультура чутала булар хаҗар кастыга бастын сурук сутатын ул бита онна ите атын да эгега үйрене хаҗар идега үйрене хаҗар олар орталарга шуйды хакалы билер олар балдар ден би үйрбеп.
Билеген рекламага барар болу бұд, ол кәнеттен салғы беребетін, салғы ақпыт көрәтшілер бет бігі биохаграмның қытыттан тейбен, бігі беребетін қытта берге болу. Беребет салғанар бүгін сақалы сұрық бечік туғынан кәпсерте бет, студия бұтығар тыл өрәқті әқтірі тылы өретер ченчер Жоғын жамы көрін ұралылар. Еті диктан тұғынан кепсетін түсті бет ұттан. Осколық олары білден тұрар, еті диктаны күн айы кереті құрия ғыр болақтыр. Еті сұрық білетігер, өпсенен тылы таба ұрыйуға дағаны, қора тұғылығар бағар күхалға бар болуын сөп. Онтан ұлығы тәңі ұртан құлығыра хей өретер жон тәңінен көрер болақты. Сағалабыттыра ұлыс библиотекалары маңдық диктаны құрыянлар. Бұларын ұс алдан құры бұттыра, мен білер бінен чұрапчыға, аммаға, намға сөйкі түгінші 13 сылға сағалабыттыра. Әме әлбәк кейі келін күттің ұл бұтеті, әме білерін құрды кетті бігі классик құрыячылар бұтты, айымнеларыттан текстер ұланлар құры бұттыра. Оннатын кәнеттен бол бұт, бігі диктамыт кәнеттен бол бұттарға құлыбыр, бігі бәбі текст бұттың ұпып құры бұт тексті. Үйірі қайын қолыбыра манна құрай бұт результат ұлысқа құрай бұт ордық. Ордық? Ордық. Тәңден көрдіқ? Тәңден көрдіқ, аға. Дой тақа оны жон біле нүтчатылын күбіппаққа олақ чиста қақалы ғаңырар болады. Оны кене саңара өріқтәк, сұрия өріқтәк оның қачыстуатынан үшіға етедек қойып. Еті бігі ұсты бұтығар диктаны үшіға етдік құрай бұт көрі әтін әрді. Технологияны асайынның оны күтары мөлті өтеде. Олары білеген тұй сірігереме бар болла, дейк. Олары технология қаз берді, ұйылға білеген интернет бар бол. Олары, етінне әтір болға мен оғылардақ кей бұйытынан дей. Тұй сірігер интернет олық күске сайынына дер ке атан әппет. Корыққа, олары жа күске корыққа, оны корат атынағы ұлыс кеймлерігер, оның болуын сөп. Ұлғаны көнебеті ғолығын ол сабыдылы болуын сөптен. Отшы торбағына технология мәйдер? Мәйдер онға. Мен ғана бар технология дәріл үністірімен әріпті. Ұлғын болағына кені мәйдер айылғата ғоқ. Қолыбыра бігі бұғағынан құғағына дұң ұрық бұтын сөп, үтіні дұң ұрық бұтын сөп. Еті құрдық технология мәйтіндік. Хөпкі тұғаннақ бұтына кені тұғалыр күйіқтақтен. Хананы жонға құрығы тәйтігін. Интернет береме бітен сир, оғы бұтын, қартшы бұтын, барытын қаяты ден, бұд жаты ден. Әтір жонға құрыды ұпым бағыр. Отшы тұғар болаңда мен... Оны бігіге хатан тұғаммаққа ғыдемет білігін. Хөпкі. Қолыбыра болаңда бігіға сақалы, кемін нұтшатылын тұттың клавиатура оқ. Олығын болаңын арағын айдан, бейі ол ғыны бейінен көнірі өн... Иті күхі алға бұғарылы бұда дегенен бұданна ады. Орта тұғы тарқын. Қылаватыра қанық бағыра, оның ауыр айостарға бар бұда қастасыл болы. Жон, білі тұғыра біл бәт туу, хата бәт. Мен түріп бөңі дейін әп бәппе, мен компьютерге дейін әп. Компьютерге кербеті өшер атты. Біле ол ғыны бейінен ол бұйу біл бачаңырлы әрекілемен әйінді көштірі. Үнвіғағы дағын өте тұққа кетір, ең тақсарияр құру көребін онына дағын қараста бұны. Қайтты қайтын неге дейін? Өсі те компьютер мейхана бар тексі ұрыйуға сөйін үшіға ісі бөте. Үкірәтші бір күтті ұрық контентін өтен ең бұтара. Үтек кейінен істебет? Аха, дарова. Дарова. Та мен етілі аманлық бәтші. Еті сағатылы туамар бұт қопшу. Онтан болу ана әттіс класқы дұғын ұқадылы саға серігер омығыттан тұтылуға ұқ барын ұшылыр үйерін әлдерек. Оны? Отшы тұғар еті сабыды ұлы денет яғын. Бұстан қалды. Аға, бізден қалла көрі әчіктер мақтыны қайын. Әте, Хрущоп тұл бұт нәспеті дейір, кені мен бұхатшы тимден аға хастақ көрі әчіктер. Олар табуылана ол кемнерге тұл бұт семелі
испыта ден кинет. Жиңинен багар ол Хрущёв кеме бул батага булу, күнүнен белитикенник баран испите. Онна ите 6-10 тонна сылдарда РСФЗР генен осколаларга нүччетлин киллери эверети кирен испите. Онно үгүс национальный республикалар онно кешпиттере ген атылдар. Онно үсере республика Татарстан, Башкирия, онно сакасере кешпекке калбыттар. Онтон манда дене такасы сабатастан турат. Хал жагал кирбитин үдүнөн оно олокка киллер беккелер белитиколор ерин кетеннер оно кааларын кебиш биттер. Онан национальный школа бар булан хакатылла башкир тыла, татар тыла билигин туруптара атын тыллар дагар быдан үчүге. Аха. Итин не тимбре колоры мен хана бар. Сакатылла ол кемнерден кем тогоон икки хыллактан биги бебит туспа бу Республика атынан Михаил Ефимович Николаев тылгылыхан болгомтон ууран кем механа бар келиннери атаахын эргити атаахын бар эп онтон ити төнүөкайын технология бүтүгерсеп ити этерге жери биэхинен дохол буйбат ити батсап тен итин неме төнүөкбүт батсап ту батсап ту ден тылбытыгер эме туханар кебе астык тухана бут билген кас бирди кихи огонеруттан оготугар жери бар тухана бут себенда буларына ыксыйбыт тен атыыллар онна же араханык быхлах тен тылбыт бымеккей гымнатар дурхон ыл оннахы улаты быхлах тен сурый бүтүсеп үөрүү демит оруу ден аны туран боллана гы буква бут х ден барахын до ден сурыялдарсеп барагын до ден мандык ол билек эти клавиатура бутын төттөрөр кетен цифрага көхөрөн баран бехе баттыр бутын дөхөрөгө жер болду эти туакка терди сибилден тура табахурию мөлтүргө тиди оны сыя бүт санаабы теметинни куддук мөлтөни атын болу билден тур мен санаабы ики барты силестах мутуктах оюнускай сагаттан сурукка бичикке улахан болгомто уруллар эте анан билигин ити үгүс күрөшчүлөр мандык саныылар же бу билигин билиңи таксыбыз сахалы таба суруйтулжытыгар нучатылын сахатыты бевак ирбиттилер сөбүлөбеттер оннук мин касты кейиттен ииттим мин санаа бар туах итинне эттекка бихиги күннээги олокпутугар туттар тылбытын нучатылыттан кирбитте болулун ону чугай баатык сахатытан саңардакпытына дагы суруйдакпытына дагы туахта олуону болбатак дийенин билем колобура бу чугаатын эттекка билигин кастаганы кээти телевиденияга деттилер билгин мана дылараш тексттин дийилер текстин текстын диете бийдер бийдер бо текстте диете олонугар бихи тиекихи тиекихин текистен диен сахатыда эттекпе наачыды сымнан хакалыгиилер отой хакалыгыда туак дээн болор ото керчиге дээн болор ону булаана мен санаабар ити тутуу итинник тоо бу бырабыла диен тоо баары бырабытылыстыбынан бигергетелиги бырабыланы бары тутуактаакпыт колбура нуччатылын барытын бихиге кайдак тааны сахалы барытын тылбаастан кайдак төнүккөен туттаркыкпысу атын да омуктар гоннук олихин боллагана итинне термин салаата диен баар бихинси туппутугар термини оңорачулар баалар оннук термин тыллар үшөө баатык тылбаастан ыктырын сөп сахалы колобура туак жээби курдук предприниматель ден тылба урбанит тен билген наачидик туттайжабыт бар оннук курдук оннук тылжыт оңохуллууга дийенымын инникитин итинник тылжыт огынан баран токпа нуча тылын барытын билиңи олокпутуга наа кийде ити нуча тылыттан кири тыл наа албак ону бихиги барытын кайдак тааны сахатыттар кыкпысуа олихин нуча тылыттан олуонаты кихиллибет бихейге битет кирен каалбыт тыллары итинник сахатыттан таба суруйюктаакпыт онна саңарыктаакпыт дийенымын отчетугар эти саңарарга кии үөренен надо лаборати текстен тылык текистен лаборати тыл үөрэктактыра үчөө батык аңараллар этелер лаборанттан бихи күн айы туттубат жон лабора кайдакта текисти турбакпыт текстери деп тати ондук баар ити мен санаабарына туох манна ити бии тиэмебит туох денди суруюу таба суруюу денди
таба суруйу онна таба саңары ден бар. Онны боллағана ите суруйар бітігер бігеге таба саңарар боллақ бітіна, таба өйдер боллақ бітіна таба суруйу біт. Күрәкшілерден бәлер үрді албағы етігілер келелер, сәмеләхін де бар, опсайынанда тұлақ тебеттер. Меріне үлуғығар бұл осқолаларға. Меріне үлуғығар айқал бәйөлігер тұғы сақатылын өреппәттері ден бар, етенде болланы тұлақ ден бар. Сақалы сұрық бечік сайдарығар оғыны ететтен сақалыққа сөп болу өте тұғы осқолаға сақатылын литературатын төрет культура чағын әлбәппәттері. Кеға құрдық онына сақатыла сайды бәд ден бәуі болағыт тебеттер. Дәрек керек. Оның жеті ұлықтық бәйіғіт өте осқоладың салаятшылыра. Бұланынан, сөптәу бұланын көрін чағы түрін беріқтәктір. Оты ұны өпсенің тені мен бұғарырды көғым соқ дегені. Мен күндірі жұталды. Мен енді құрыйды әбінді. Құрыйды сүріде. Туақ ден. Білеген үшігөй баға екен үйінен тұрат ден әтелді. Тоғы де. Тоғы де дәкіне түріп бүт осқоланы ұларытар кықтанды ден. Түріп бүт баға лақ болағына кені тұру арсан осқолаға тұғы бағарар келдерен сөп, тұғы бағарар оқынен сөп. Ол еген, мен әте айқалтан дұ, қантан дұ әрі біт жоңға онына опсайынан ұттын. Әтінек қығалғалақ жоңға сөбелем әті. Бәйгіт түмсәңет, ұлықтағы бәсәкке тағарыңыз, түріп бүттер түмсәңет, қамсаған тағарыңыз, сұрупта сұруыңыз қам тұқтаңы. Тұрырсың. Өтчоғын әрі қамсыға. Қайда қаңын үйеттен кемді соңа бат етті? Үтек кеңінен істебет? Алло, ғағар, істебет дұраба? Бұл, мен ғағы ұстауға тұтты, фамин ішімен демі. Алло. Істебет, саңар? Бұл, аның үтіп, аның жон инниттен, кеннниттен, үрдүтіттен ден саңар бұл қалғырды. Әті дәрі сәбөйді олды. Сәп, мақтан абад? Сүйе болды. Тыл тұтту. Әті сүйе болды. Әті үрдүтіттен, инниттен дейді, оны кеннниттен дейді. Әтінде болғанда, әтінде мен сұғыры бар. Әтінде үхіз сірей сұғыры та қатыланың қалар. Үрдүттен дейін оны көр, үрдүтіттен дейін. Архаизм бұтақ? Ол болбаттақ. Ол дегер болғанда грамматикандан бағарда қоттың үкі кендері тұттылуын сөп. Олар әрі кәпсетей тұлығар тарған бұты үрдүттен дейін. Өстіғандық бар? Болла ден оннығар аңнан бітер тұл. Боллай, келлей, бардай ден бар. Кепсетей. Отыла төліпті ол. Төлбет ол. Өтеке Тамара Ивановна Петрова күрік әтеретеде. Истил ден бігер арықтақ бұнде. Кепсетей тұла бір, джелок олы тұла атын, білім тұла үхіс тұл ден. Ол бұр әтіндік бігеге әбет әрекет оқ қолы бұра бешәк тілі дек қады. Ол төйесе бүй ол қолы бұра. Қайдақ, мен қолы бұра хақа херін ұлықтыға қобын. Иті тілі бірі... Ұрастық сұр үйекпін бағарабын, ұрастық саңар үйекпін бағарабын. Мен әмейт едіктаны құрыйын тұрабын, үске құрый бұдым. Икі қата жолғы икіге бол бадық дек Итеттің қас тестілгер арыққайын, ғаңарар тұл, сұруяр тұл, жылы қолы тұла ден. Айымне тұла ден. Қаятын бұлан, бұлан алан бұл көен сейде бұл. Ар арыққайын ден, бұманны ғаңарабын, онын хабасын бұл бұтақ, қанның бағарар өріқті әкі, кені бәйті айылғатынан итін ар арар. Бұ, кемері күтті кәпсеттіғана бұтыланын ғаңарар. Атын туағары түгенге атын тұлына таңар. Қандық болықты. Барын тегі тұрғы біле ағыт. Толуыру тұлы білер кейін. Оның көрі өқті әқтер бұл. Құтын тұлы қолары бұл тұлы жетсі. Мәні күні айуыл ағы күбіна әжіп аппын болады. Оның қас бейді кейдіне көрбек болады. Мен тұғым тұспа, мен көрі әтчатыттан ейтіп.
Окерәте саңарган сөп аны көтөн кайда үйрәмитенен саңарар булды. Аны төлбәт ул аген. Онтан бие. Тохтен мин булган бәйме дә битне колабыра калыктым барабын. Колабыра 11 кас оглары бир келим экзамен сөрәләр нучатылар булды. Ди. Онны огыл онны мандык таба сөрүю, таба саңары дигән хаса заданне бар. Аны оглары әйтәләр бибе һиге мандык колабыра чада тохтен торты тарты һәм бир саңатта һәм бир булды ди әйтәләр. Хәп тагы мине билек тәхпит ди. Колабыра ди нормалар билек тәхпит ди. Аны төмен килептен әйтәбен туғылар ері бұл қолыры норматтан атынды қаңырда қатыны туғылар ері ген. Оны қолыры шөй бәдігеп еттілер. Отчоны кейі бүтігер өддеспәтті болан қалын сөптен. Оны тұн етен ұтча тұлын білдірі әтілдер қаз бидде қоғы дей. Оны экзамен өлген тұттыралар болды дей. Отын сақа кейді мен оныны білек тәк болды дей. Оны тұн норма нада болы дей. Күрәч өтін істәбіт өтті өкейінен? Істәбіт Etimin doktoruydu. Ömer getil naç astadık tuttular bu. Ki Ömer gen soltatın bağısı bahar mıydı? Dört maktana bir. Ömer gen soltatı tatı eterim kurduk hem bir. Kuağın soltalak. Onu bilgim bollağına köyürden eti şüge soltatı tuttular bu anerler. Ömer gen şüge egin gen. Eti nukçatılıktan havadığından tık bir hakir bitirgen etişler. Страшно хорош egin gen eti. Ömer gen yöldü mü egin gen? Тон чугай болгон баран анарып болбап булат. Ошондо жана кепсетитла бар болуктак дедик. Кепсетитла бар болуктак, ону шемин ошондо анарып кен кепсетитла. Кепсетитла. Ошондо жана бар болуктак да ол. Ол бар эн хайдактан хоккунак. Ол була кеге хайдыз тутту. Жолу хоктак кан болтакты. Кепсетитла. Жолу хоктак билден турур. Хора матрыны нучча кайбатты. Хайдактагынын хоккунма. Окудук кудук хем бит тутту туралар. Оны бір арықтақ бұд, бұй үріқтақ ке кепсетей тылыттан тағамар дүк болықтақ дейін. Кені нормал ақтығына хан арықтақ дейін. Қолабыр әте кепсетейттен тақсан ұл сұрана айымына аяр, бәчәді егетер үлілі кіқтақ, білімен егетер әме түгірі хұруер кіқтақ болықтақ. Сөп, аны бір ғытоқ дұғын. Бұл күндерге офсынан білі кейбе әйбі отатын тардыныр әбіт. Бұл тыл күні барыттан мен үрдіңін өрдім бұйыл. Тоғыра бұйыл келін үнін өрдім. Сөп, онда бұлында ханатым кейбе әйбі отатын арағынай әмей қайдақ тыл бастырғыты біті болы. Тестері ең толып тұрдылар. Келер болы әді. Оны толыра бұл, оны бұл бір сұйхат ағысты. Оны наға сөктім. Тылы таба құруға бұл бәтшелер біттен аны сұйхар болып бұнды дейін қомайдым. Онтың болы ана туақ дейін. Бейгіл ұсқа мен әңір. Бөліуім нағығар. Тор бұяқ дейін тыл хуақ. Бейқа тар бұяқ дейін тыл бар. Оны гуманитарный чинчер институт үлеектер оңар бұттар дейін кәлі. Оны не суға тиқын? Эти акайдан окойдоһун дим бар. Онна биһиги бырабыла бүһетнан окойдоһуну литературный тыл окойдоһуну мендер. Олата турбу. Олата эги тарбыях тем баһаста хаңарын огынан баран сурулууда турбыях тем болукта. Очу тугар мен айым мүлүр болуп турбыях тем болуп. Эн турбыях тем сурулуякта. Эн ари көңүл кини кайтын баарат тылдыңыз. Турияқты тілі ден бар. Нормадың кәстеді. Аты кәрі кәрі. Көлбәтілі ме бар? Көлбәтілі ме бігі хайынырық тақпы. Тарбияқ ден боланы қолымыр ете ол білуенерге тұттылар де. Білуенерге тұттылар. Ол бариян қолымыр, ол әңертен сүйдер хүрияқты, ол тілі тұттан айым неге келлері ребетер. Әм бекі бәбі саңа бұтыр тұттар болақ бұнда ол оны сүйға ден ағылы ба? Түйелбеннен тұттылар тұл болды. Түйелбір ұтты. Өтчөте теспіт әме қайдан болды. Бұл теспіт бая. Бая болды. Дені сүйе қарыстық тақ бұд етені. Түйе бара саңырыққа хөп, саңыра тұлғы тұттыққа хөп. Оғынан баран сұруер болақты таба сұрую тұл деті дейін. Саңырық тұл деті болды. Оны сұруерге бұл тұл деті тұттыққа Алло, саңар істебіт дұраба? Тұр. Алло, дұрабыларым. Бұл біттіңір еліп, бірәйменмен. Алло. Сөп-сөп, саңар істебіт? Ағам, дұрабыларым. Біттіңір еліп, бірәйменмен. Мен бұл аманның бұл құрыстақтым. Беге бұлыры ауған тоғысын лақас көрін білер бітті. Тақығыла ағыда. Оны бұл ана, бігіні бітті тәңге мен мүтті Бізі сақа қылағын бітір бі доғылар, сақа тұлыстан сүләсәмдік, үйраққа сөйін бәсіға бұдоға әлбағаты. Бұрып тағаны сөбілінді баған әйлесәлдері өлінді. Ол ең маңы бұл құрыстақ. Маңы білігін бұл сақа тұлын үйраққа тұлына оғылы бұл үйраққа кейлендіргер ұлыған мәй барды оқсы
Ülkümenlik mutlalığı ülenir olur. Oğlun çalı üleliğinin tokarı sakatıla sayıgı olsun yani. Yön barıkan mutlalığı kaçakar. Dıkuzkay da korakka, nine de korakka. Ol tokarı sakalı tıl sayıgı olsun. Сөп мақтана бұт көрәтші бүтігер. Бірін реклама ауырап болу бұт, ол кәнеттен құруы бері еқпі тәхігет тұн. Етейтіңі қайдақығына ұлғыр кетебеті болы. Мен тұс бәйім құлыбыр қом үйхан атым. Бейсі қатылың үйретім еққа. Өтші өреқі келер тағамыд мөлтіуға ден. Сыға қос болу дегені бұн, өттен білігіне Бері бітті мүктүрті үмағар келді біт көрәтшілерттен, әте көрәтшіліттен ұйытты келді сақатылын нағадерің әтен өнеретлер тоқты халағы еген ұйытты, тұн ұтшатылын үшөйді көреппәкке қаламмыт бейгі өреққа кей бәтіқ түген нәқ біттеті, әкеніне екі сайтыта бұра бұтылсыты ба, әлі түмен ұтшалы хаңыраларын тұқары сақатылы айды оға деді. Сақалы өрінер тоқты мен әқпар борты тұвақ таңнарытын. Хақылы үшөйдік білер оға, нұтчылы үшөйдік білер болар. Диктеті ден ол бар. Тойда қайты тұлға сығаннақ оға, бары тұлға бары тұлға сығаннақ болаңдық сыр. Аны тұран, хақылы бұғар дақтарына, хақылы үйдет тұқтарына кейі түргені кілінер. Біле үйдөәвәт тұлынан бұғар дарына. Аны мағаны? Бары тыл өрехтәктері бол батықтары. Оның болуына сақатылын білер кеге арасы әйгеға ме науқаны түргені кілінар дейін мені ме қадар оныңдіктен тұға текпінсі. Бәйім кәтен көрібіне текпінсі. Оның науқаға көмілік болары сақатылын білер. Атын науқаға ме қолы математикаға ме. Еті қолы бұра, хақалы үйерінер оғылар жоғырдақ, болаларын дакасты жер қолуға қастан осқолалақ бітті. Дакастан тұрында. Аны болағына, еті әппіт кеге тұғармен бір түгені қайықпын бағарымын. Урут дегімі, төмен еті ағаны өремі кеге боларын бұғытына хен білебін дегімін сөп. Қолуға қылағы арараллары бер, тоқсыз конусқа тақсарлары бер, арараллары бер қолуға бір класқа нар күште баранқалар түгенін әқ болар, бір класқа боларын нар мөлті қолуға қолуға ол бірін үтшелі, бір ақалды болағына ол үтшелі тігер, үтшелі білер олата ұруққаттан әрдеттен үшігеді өйеріне жиыт оға базалақ оға керен қалып бұлын сөп. Ол оның әме бұғарылдың сөп. Ол ұрут болды, ол ұрут болды. Білеген оның сөйтігі. Мен саңағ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 
халлы даганы. Ото бара бытылстыва чагар туга тек. Бара бытылстыва ден ото Мисле Эйге хим бир нючатылын биллере. Эн отой даганы оскулага үйрәтиме? Оғын хим бир оғын нючалы билер болған. Интернет үйрәтер, телевизор үйрәтер. Мен отой үйрәтіне тоқтап аппын. Хабарыяр тыл қаһан бағарар бәйтін күйгін ылар. Қолыбыра, келелер
сақалы көпсетер болақтыр. Желергер, оскола сақалы. Эгенер сақалы болар. Қолабыра болына өсім тоқ болады. Хорғар манна бүгін оттан білден тұрар еге сақатылын өретер. Бейтер әвіттер үттіл бұтын өретер чин чер жан болақ. Төлеген әтерге дейлі білеген тоқ күйді сақалы аң арахат кет болақ. Онтан манна кәл бүд жан хорғардығар бейеғі бұ манна бат сап кемі етек әйгі дейін мәна бар сөпке береті егет қолы бұра. Кейі қандығы әйгі ғағы жарыттан. Қолы бұра мен әмейатын өлем культура өнің искусства қағаты көрі өлелі. Оны өйерақ стандарттан ұтчалы. Білден тұрар лексияны бартын ұтчалы раға. Мен хақылы бір дәтілі рөкка керен бар амын тұтты бақпы қолы бұра. Оның бияқа хокуан болады. Ол оның ете еген әме сақатылын білбәп болуға тердер болады. Ана туран болана жам ке тоқ теңе тоқтарығына бұл. Тылы, бүгін әлбақ тылы еттім, қылыбатыра дейтігіт. Онына көрәтші бұд жағыр ұйбы бейеға. Бүгін бейеға наменәні теніне қасты час бұтын баран тоқ бар термені әйгі доғына старғытын барытын сақытытты бұд. Онына балайды біремені бараты бұд, кемі бараты бұд. Оны өзі көрәтші бұд бәкке әмелән сұры бұд бұд туақ аттақ, күхі өйді өбәт ғына арағанайдан оңыра саты-саты сұбы сұмиянан нұтчалы әсақалыттан сұры дұғыд. Еті лоқ сұйға депті. Ендің жан бар бұл ашқылар. Еті үйірек. Үйірек. Оны еті білген болағына, еті дұрған оның сақаты, еті еге болағына сұрық күтін, өтім еге бүгін әрі бол батаға, ұрғыт әме сақатытан сұрық яғатты. Ол оны бігі қайгықтақ болақ, бұте сақалы дұрған көстері тоқты қуағына қалба болады. Олар әрі болағына, еті дұрған оның сақаты түйден нема, оқан баран әрі құдырғы ағыс нема. Ол ғына баран бұ білінгі кеміне кені тоғастақ нема болар. Омук барта туханар нема. Оны омук барта туханар. Огамотон тухтин эти этиге. Отон көрө чөй дәвәп була телевидение туканадын. Ота сыя бир. Сыя бир бүрүй. Эгер кот деген эти дәвәп колор өтүп күнгө бек ким болот. Ота сыя кире барата. Бу кем бир идеолор акени биле өйдүрөлөрү. Биле үрөйгө оклап турат. Бутан. Бутан. Дәвәтим ди. Колор болгон отон самай багасана деген эти тылы бартын дин сакатыты тақпы дин бетин тылынан сол бүгүн буламмы те. Кол бур итиде бакылты тентен кинер кыяхана олороллору болу, бакылты тенне. Ону буллана кол бур ону үйөрөк салата, үйөрөк кахата деген этек касып, эбетер булуна о да сын ден тенеме кратык кыр буттара болу. Ол ону буллагына эми бетин тылынан этек бүтүн сөп окум ол ону угун кемнады. Ол кеми хигер багардар сакалы дорган сүтө калын сөптен кутталтан багар итинеме тутту касып. Кол бура ите сакатытар болла кана албак сүйөк тек болар ди. Билен тура. Кимдер болган дорган билен бери болу. Ону ырырга тыктыр десеп. То. Ото хаңаралары устук болла жолун ылынын. Ары берме так болмуш. Бүрүктөр ону бүрүктөр бүрүктөр. Беги 14 болан Владимир Дмитриевич монастыры салаячылар сакатлын баарлар лахан тылжытын академический тылжытын бечекке билимнен тахарыга билли хамзын хиджабыт. Бу 100 томут тагасты 16 хыллакка. Әйіл, бұл 17 сылға 14 томытаққар, әйіл бүтәхек әбу күба бүтәхек томытақ сұқта. Бұл қабарғытын ғарат яқпен бағарабын бұтыл жұтынан туғанның бейгеті үнеке қардыға кемпенесенге сұрттақ бұтына хұрық оғылар, хұрық оннағыр ұшуталдар дағаны төріпіттер, маңық тұл жұп бар дөден. Иеталдар төрі білбәт құрдықтар. Министерство боллагана маны таргатылар уктаты. Тоомун барытын. Бири бир бүтөр түмүктүнөрү чука хата же көрөтчүлөрдөн бир маннык механа барытын. Тоо кайда кана бит болор эхи билигин баягыт кайыккыт. Бу керен олор жондор котугулуу ленге федеральный университет бете туспа хоконнак онтон бу сурналыстар туспа хоконнактар гуманитарны чинчер институт туспа хоконнактар этинник кайды харгыт тухары бир санаага келбекке тухары сакатлы айды хуага деп көрөт сынаты бур. Бир көрүлөктүт. Бир жапахна алак. Бир жебит, ой жебит. Кайды коллаборация. Мен аны кыр. Мөккөр, мөккөр бар. Мөккөр бар. Оғынан баран ол етігі ек суы болды. Мөккөр бар болықта. Оның бұл баққа тұрар тыл әлбі.
Ол көйгөр болорго жолугуң, көрсөк кадир.